Selamat betemu baru ngagai bala kita nembiak dalam pelajar Bahasa Iban taun tiga. Dalam pelajar ke kali tu, kitai deka belajarka topik baru iya nya unit tujuh main asal nyungkak pemintar. Nyadi bala nembiak, mayuh macham main asal kitai bansa Iban ti dimainka aki ini kitai kelia. Tang mayuh mega main asal nya udah nadai dimainka nembiak diatu. Ditu kitai deka belajarka sekeda main asal bansa Iban. Peratika gambar lalu beri penerang nitihka peneleba diri. Main asal kitai, kitai bisi meda main pangka, kejingka, batak lampung sereta mega entelah anak mit. Nemu kita nama main asal dalam gambar di atas? Kala kita bemain nya? Nemu kita chara bemain iya? Diatu, nembiak majak kurang pengerindu ke main asal. Nama kebuah? Tuliska saut kita. Tanya kesatu, nemu kita nama main asal dalam gambar di atas? Tuliska empat iti main asal ke bisi ba gambar tadi. Tanya kedua, kala kita bemain iya? Pilih siti saut aja. Kala tauka enda kala. Tanya ketiga, nemu kita chara bemain iya? Pilih siti main lalu terangka chara bemain iya. Main nama lalu chara bemain iya. Tanya keempat. Diatu nembiak majak kurang pengerindu ke main asal. Nama kebuah? Terangka ngena peneleba diri. Nyadi nembiak, kita bisi meda empat iti tanya bekaul enggau gambar ke dipeda kita dalam lembar 51 dalam buku teks Bahasa Iban kita. Nyadi, enti kita semina nulis ke jawab tauka ke saut tanya nya tadi, Nyadi tahap pencapaian kita semina tiga. Nyadi enti kita ka bulih empat, lima tauka enam, kita nembiak mesti ka nerangka saut kita nya ngagai pengajar. Ya. Terang enggau leka jaku kita empu. Jadi pengajar deka meda pengelanchar pengelandik kita bejaku nyaut tanya nya tadi. Jadi nya aja ari aku bala nembiak datai ke kitai betemu baru nya aja ari aku.